بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Китабул ГӀузла, ай инсан гӀадамаздаса ватӀаго чӀеялъул бицулеб китабалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб байбихьулеб буго: «ИгӀлам, дуда лъайила, анна линнаси, гӀадамазе, ихтилафан касиран фил гӀузлати, гӀузлаталъулъги, вал мухалатӀати, жувахъвеялъулъги гӀемерал хилафал ругила. Ва тафдили ахӀадигьима гӀалал ухра, цояб-цоялдаса хирабиялъулъги хилафал ругила. Цояз гӀузлат гӀадамаздаса ватӀа чӀей беццун, цояз жувахъвей беццун, гьелъул хилаф бугила. ХӀакъикъаталда гӀадамаздаса ватӀа вахъун чӀеялъул бицарал гӀалимзаби гьел ккола, жал ругеб заман халабун, диналъе, жиндирго диналъе цӀуна-къуни гьабиялъ жодоца гьеб абулел ругел. МухалатӀа жувахъвей гьабиялъул бицулел гӀалимзаби гьел ккола, ай жиндаго къукълъун чӀечӀого, ай чияе лъикӀлъи гьабиялъулъ, гьединго пайда гьабиялъулъ жодоца кӀалъай гьабулел ругел. КӀиялгоги ритӀарал ккола, амма кӀиязулго шурутӀал руго, арканал руго ва гьазги рицулел фаваидал пайдаби ру, дол цоязги рицулел фаваидал пайдаби ру. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги хъвалеб, цинги: «ИгӀлам, дуда лъайила, анна ихтилафан-наси фи гьаза, гӀадамал гьалъулъила хилифлъи, ай разногласиялдей, юдагьи, жинца релълъенлъи гьабулеб буго, ихтилафагьум, ай гьезул хилаф ккеялда, фи фадилати никахӀ, никахӀалъул хиралъиялъулъ, ай никахӀ чӀужуячи цин лъикӀабищ, лъикӀаб гьечӀебищ абун нилъеца Китабу никахӀалда бицунараб. Цо-цо бакӀ букӀула жиндилъ пайда бугеб, цо-цо бакӀ букӀула жиндилъ пайда гьечӀеб, гӀакълуялъул бетӀергьанасда лъазе ккола жинца тӀаса бищи гьабиз. Гурищха? Кидаго цо жоялъе бакъ баккун букӀуларо, бакъ баккараб заман кида, бакъ баккичӀеб заман кида, гьелъул халабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталдаги гӀузлат ахир заманаялъ гьеб буго гӀемерисел гӀалимзабаз беццараб. Шейх ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтал ккола: «Ва фил къарнил гӀашири агьвалун къад касурат». 10-абилеб къарнуялъ балагьал гӀемерлъанила, нилъ руго гьелдаса 400 суналъ нахъ, ай ункъо къарнуялъ нахъ. «Ва фил къарнил гӀашири агьвалун къад касурат, фахӀрис ли диника, дуца дур дин цӀунейила, من دهم المعرات, ай чӀехӀе-чӀехӀиял балагьаздасанин абун. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: فقد ذهب إلى اختيار العزلة وتفضيلها على المخالطة, гьеб гӀузлат хирияб букӀиналде гӀадамаса ватӀаяхъачӀе, ва гьеб хирияб букӀиналдеги жува хъвей гьабиялдасан арал гӀалимзабасан ккола Суфьяну Саври, Суфьяну Саври ккола гьездасан. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, Суфьяну Саврияс абуланила: هذا وقت السكوت, гьаб бугила вуцӀцӀун чӀулеб заман, وملازمة البيوت, рукъзабахъ чӀулеб заманги, вуцӀцӀунги рукъзабахъ чӀулеб заман бугин гьабин абун. Имам АхӀмадил заман, Суфьяну Савриясул заман, мугӀтазилатаз бетӀерлъи бусараб заман, фитна-фасалъи жубараб заман. ХӀакъикъаталда нилъ ругеб заман ккола, гьезул заманги сравнить гьабунани, къияс гьабунани, буцанани, нилъ ругеб заманиялъ балагьал руго 99%-алъ, дозул заманиялъ цо гурони букӀинчӀин абизе бегьула. Гурищха, дозул заманиялъ цо гуронани. Гьелъ гьаб заманиялъ чи вукӀизе ккола кӀванагӀан жиндирго динги цӀунулевлъун, бажарухъе жинца цогидасе диналъул вац вукӀин халабун пайдаги гьабулевлъун. Нилъеда бихьула, чи вагъулаго досул цо квер букӀула нападающий, цо квер букӀула защищающий. Гурищха, живгоги чиясда цӀунизе кӀвезе ккола, ще, жиндирго динги хун, чияе гъос щиб пайдаги гьабилеб? Жиндирго динги хун чияс чияе пайда гьабулар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединго Ибрагьим бини Адгьамги гьелде арав ккола, Фудайл бни ГӀияд ва Сулайман ал-Хаввас ва Бишр ал-ХӀафи ва гъайругьум, гьел гурел цогидалги. Гьал киналго гӀалимзаби ккола жодоца батӀиналде цӀикӀкӀун кӀвар кьулел рукӀарал гӀалимзаби жодор къарнуялъ. Гьелъ абураб ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда, 12-абилеб ХӀикам ккола: «ما نفع القلب شيء مثل عزلة», рекӀее цониги жоялъ пайда гьабичӀила, гӀадамаса ватӀаяхъа чӀей гӀадинасеб. «يدخل بها ميدان الفكرة», инсан лъугьулев пикрабазул майданалде. ГӀадамазда гьоркьов жува хъвай гьабизе кканиги, жакъа къоялъха, ниж рукӀа, нуж рукӀа, бокьарал цогидал рукӀа, имамзабаз жува хъвай гьабизе кколелъидал, имамзабазул, гӀалимзабазул ва цогидазул бусурбанчиясул букӀине ккола, 24 сагӀаталда гьоркьосан бихьизабураб заман жо батӀаяхъа чӀун жинца Аллагьасе лагълъи абулеб. Гьел коммунистал заман бугониги цебе, диналъул вацазул, хасго мурид абулев чиясул хӀужра букӀулан, хӀужра, хасаб гьитӀинаб рукъ, живго жиндаго чӀун Аллагьасдехун жинца мунажа гьабулеб. Гьеб жакъаги букӀине рекъараб жо. КӀудияб зал букӀула, хирияб стол букӀула, бакӀал букӀула чанго азар-азар кьураб, амма Аллагьасе вуссун жинца мунажат гьабулеб гьитӀинаб хӀужра букӀуларо, залалъув телевизор букӀула къецӀураб, телевизоралъухъги балагьун Аллагьасде кинаб мунажат букӀин? БукӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал, гьеб ккола нилъеца энергия бусулеб, рухӀияб энергия бусулеб заман, гьединаб заман гьечӀолъиялъ буго жакъасеб къуялъ гӀадамазда тӀаде гӀемерал духовный унтаби рачӀулел ругел. Гьеб киб хъван бугеб? Нуца цӀехезе бегьилаха, щив муцу кӀудияв вали-шейх гӀадин гаргадилев вугев абун, гурищха? Нужее дица накълу бицулеб буго, накълу. Накълу щив кколуге? «Гъайсул Мавагьиб» абун шархӀ буго, ХӀикамалда тӀад жиб гьабураб Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул. 27-абилеб страницаялда: «مداواة أمراض القلب». Цинги гьа. Гьеб рекӀел унтабила, цинги сагъ гьари, واجبة тӀадаб буго على المريد муридасда. Цинги, وأمراضه гьединанго гьелъул унтаби إنما تكون жиб букӀулебго من غلبة أحكام الطبع عليه, тӀабигӀаталъул хӀукмаби жинда тӀад бергьиялдалъун. Кида инсанасулъ батӀиниял унтаби цӀикӀкӀулел, инсанасул тӀабигӀияб хӀал бергьидал. ТӀабигӀияб хӀал щиб бугеб? Инсан вуго ракьалдасан вижарав, гьаваялдасан вижарав, цӀаялдасан вижарав, лъедасан вижарав. Гурищха, махлукъиял сифатал бергьиялъ инсанасда тӀад, инсан духовный рахъалдасан гӀицӀлъи, цинги гъол тӀабигӀатаз жиндир иш гьаби. من غلبة أحكام الطبع عليه من صحبة الأضداد, жинца аздадаздехун гьалмагълъи гьабиялдасан. Ай инсанас гьалмагълъи гьабулев вуго, ай жиндир агьлу гурев чиясдехун. Цо, гьелдасанги рачӀулила гъол унтаби. Гьединанго ووقوفه مع المعتاد, гӀадат билълъараб жугун жив чӀеги. ГӀадат билълъун буго гъосул, щиб абун, ай цо фуланаб иш гьабун. Чи хвана, вукъана, хвана, вукъана, хвана, вукъана, гӀадат билълъана гъосул, гъосда хвел хвеллъун бихьулеб гьечӀо, балагь балагьлъун бихьулеб гьечӀо. Гурищха? ГӀадатлъун ккана. وانقياده إلى الهوى, нафсалъул гьаваялда нахъвилълъиялъги инсанасулъ гъол унтаби цӀикӀкӀулила, وأنسه, жиндир унсалдалъунги, بعالم الحس, гьаб бихьулеб гӀаламалдалъун. Машгитала жанив вачӀана, машгиталъул духовный рахъ гъосда чувствовать гьабичӀо, машаллагь, гьаб люстра кин гьабураб нуца гургинаб. Гурищха, хутӀба гьабулаго имам вахчулев. Гурищха, кисаб гьабураб? Абиларищха? Я. Минбар гьабула, имам вихьизе, нилъер люстраялъ щиб абулеб буго, имам вахчизавулеб буго. Гьелъ гӀадат билълъунха, гурищха, чӀухӀи. Гьелъ нилъеда бихьула. Аварагасул заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ, цинги أنس بعالم الحواس букӀичӀо. АсхӀабзабазул унс букӀичӀо بعالم الحواس, гьаб бихьулеб гӀаламалдалъун. Нилъер щиб бугеб? Машгитал жан щведал, машгиталъул духовный рахъалдаса цӀикӀкӀун батӀаяб цо цӀулал хӀалтӀи гьабунани, доб рекӀелъе цӀикӀкӀун лъугьулеб букӀулаще, нилъ гӀаламул хӀавас, бихьулеб гӀаламалъул, гурищха, лагъзаллъун лъун ругеллъидал, жиги-жуги багьаби лъалес багьабигицин цӀехула кисадайила аз абусана щиб тукадасайин абунги. ГӀемер. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги, ومداومة هذا المرض تأتي من وجوه كثيرة. Гъайсул Мавагьибалда хъвалеб буго, гьеб унти, рекӀел унти сагъ гьабиялъе гӀемерал нухал ругила. ГӀемерал нух. وأبلغها في ذلك وأنفعها, гьелъул бищунго аблагъаб рагӀа-ракьаналде щварабги мунфагӀат бугебги, العزلة عن الناس, гӀадамаса ватӀаяхъа чӀев вуго, المصحوبة, цинги بالفكرة, пикру гьабиялдалъ. Ну гьанибги чи батӀаяхъа чӀун жинцаго пикраби гьаризе лъугьанани, инсан къусизеги бегьула. Ще бегьулеб, щегурелъидал авалияв чиясда напсалъ ккезабун, адин, дадин, гъодин, батӀа-батӀиял жал. Гурищха? Гъолъ къусизавизе бегьула. Гьелъ авалалда къусизавичӀого вукӀизе кканани, гъосие къайд къварагӀула гъов вачулев чи, авалалда гъов агӀма вукӀулевлъидал беццав, хӀакъикъат лъаларев. Гьелъ абулеасан ккола тӀухьдузда жаниб тасаввуфалъул цо-цояз критика гьабулеб, цинги дубе-нахъе щвезегӀан сущность жуялъул бичӀчӀичӀого, устар гьечӀев чияс устар щетӀан абура. Гъолъул магӀна щиб бугеб? Жив тӀувитӀулев чи авалалде гьечӀунани, мугӀалим вукӀа, устар вукӀа, муршид вукӀа, букӀарав вукӀисте. Гурищха? ГьечӀунани, гъов чиясда щетӀаца батӀа-батӀияб жо берцин бихьизабизе бегьула, гьелъ абула, гъоб берцин бихьизабураб жоялъе гъов лъугьине бегьулила щивлъун, ай, мутӀигӀавлъун, щетӀаца гъосда гъоб берцин бихьизеги абун, гьелъ гъосда лъазе букӀизе гьаб лъикӀаб, гьаб квешаб абун малъизе, авалалда чи къварагӀулел. Мисалалъе бусани, букӀарав чи базаралде улаго тӀуцеве базар лъаларев чи, гъосие къварагӀула нух бачулев чи гурищха, гъосие къварагӀула жив тӀувитӀулев чи гьечӀунани тӀуцебесеб галуда гугъав иман загӀипал чагӀаз гуккунатула, гуккичӀого вукӀине кканани, базаралъул муршид вукӀизе ккола, бичӀчӀулев гури. Муршид абидал аллергияги базе кколаро, битӀун бичӀчӀанани кинабго нухда ккола. Гьеб буго. Гьеб кӀочезе рекъолар, гьеб хъвадулев Гъайсул Мавагьиб абулеб тӀехьалда жаниб. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «Ва къала аксару табигӀина», гӀемерисел табигӀуназ абуна, «биистихӀбабил мухалатӀати», жувахъувай гьаби цинги лъикӀаб букӀиналдалъун, «ва истиксарил магӀарифи», лъалел чи гӀемер гьариги лъикӀаб букӀиналдалъун, «вал ихван», вацалги, «ва тахӀаббуби илал муъминин», муъминзабаздехун рукьа-хинлъиги, «вал истигӀанати бигьим фид», диналъулъ гъоздасан квербакъиги, «ва мала ила гьаза», гьалде гьетӀана СагӀид бни ал-Мусайяб ва ШагӀби ва ШурайхӀ ва ШафигӀи ва АхӀмад бни ХӀанбал ва гъайругьум. Цинги, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Истаксиру минал ихван», вацал гӀемер гьарейин абун, къиямасеб къоялъ шафагӀат букӀине, Файзул Къадиралъ гьелъие баян кьулеб бу, цинги Мунавияс жиб гьабулеб бугеб шархӀ гьеб букӀанила доб заманиялъ рукӀарал вацал. Хъвалеб бугосха. Амма ихвану гьаза заман абунани, гьел дагьари лъикӀаб бугила. Ахир заманиялъ хӀалалаб динар, диргьам батизеги, балъголъи бицизе бегьулев гьудул ватиги цӀакъ къанагӀатаб жуйин хъван букӀула тӀухьдузда жаниб. Нилъеда лъазе ккола нилъ ругеб обстановка, гъоб обстановкалда рекъон нилъеца машин бачизе букӀиз. Ниж рогьалил какде рачӀулаго машгитале, Хасавюрталъул къватӀ букӀула чӀубуго. Цинги дуба букьухъе машин бачиз бегьиларищ? Амма бакъанида рачӀулаго нух букӀула машинабаз кьабун цӀун. КӀиябго ситуациялда цого куцалъ шофёрас машин бачиз бевли? Бевларелъидал. Гьев чиясда лъазе ккола, кинаб ситуация гьаниб бугеб, кинаб ситуация дуба бугеб, жиб-жибалда рекъон гъоб бачизе лъарав чиясда абула хӀаким абун, хӀаким абулеб жо ккола жиб-жиб бакӀалда жиб-жиб лъезе лъалев чиясда абулеб жо. والمأثور عن العلماء, гӀалимзабасан асаралъ бачӀараб, من الكلمات, калиматасан, рагӀабасан, ينقسم إلى كلمات مطلقة, мутӀлакъалде тӀуритӀел гьабулеб. تدل على الميل, жинца тӀуритӀел гьабулеб, على الميل إلى أحد الرأيين, кӀиябго раъюялъул цуялде. Я гӀузлаталде, яги мухалатӀаталде. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. فقد روي, бицана, عن عمر رضي الله عنه, ясдасан, أنه قال: خذوا بحظكم من العزلة, нужеца нужер хӀаз бутӀа бусел гӀузлаталдасан, гӀадамаса нуж батӀаяхъа чӀеялдасан. وقال ابن سيرين, абуна: العزلة عبادة, гӀадамаса ватӀаяхъа чӀеб гӀибадат бугин абун. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам ккола: ما نفع القلب شيء مثل عزلة, инсанасул рекӀее гӀузлаталъ гӀадин асар сунцаго гьабичӀила, يدخل بها ميدان الفكرة, жив лъугьунев цинги пикруялъул гӀалахалде, майданалде. ХӀакъикъаталда живго жиндаго чӀун чияс пикру гьабулаго, мунажа гьабулаго, Аллагьас инсанасе кьолел футухӀатал, рагьаби, лъаял гӀемерал рукӀула чанги, гӀадамазда гьоркьов жувахъувай гьабулаго гъосие, къуялъ щуларевги, минуталда жанив Аллагьасдехун ракӀ буссизабун чӀедал гъосие жив щвезе бегьулеб. Гьелъ инсанасул кӀигода щиб буго чияс цӀунизе кколеб, жиндир черхалда кунчӀи базе кканани тӀуцебесеб, гьеб цӀунизе ккола аззикру, зикру, Аллагь рехсе, бихьизабураб куцалъ тӀухьдузда кин рехселев гъов абун. КӀиабилебги аль-фикру, фикру аби. Зикруги фикруги кӀиябго данделъараб махалъ инсанасулъ лъугьула шугӀур, чувстваби, магӀнавияб, духовный рахъ. Гьеб махалъ инсан лъугьула жиндир батӀинги берцинавлъун, загьирги берцинавлъун, цуяб камунани, цуяб гьечӀунани, гьечӀолъиялъул къадаралъ гъов мукъсанлъи цинги гьечӀев вукӀичӀоги рес гьечӀо. Гьелъ нилъеда бихьула, букӀараб духовный рахъ бугел гӀадамазул рагӀаби русанани, гъозул кинаниги рагӀаби рукӀула красноречие, фасахӀалъи бугеб фикруялдаса рахъарал. Жодолъ балагъа, красноречие жодор магӀнавияб духовный тасаввуралдасан бугеб. ГьечӀунани, Дагъистаналъул шугӀарал абун цояй ятула ПатӀимат Магомедова йикӀа, гурищха, яги фулане фуланова йикӀа, яги фуланов фуланов вукӀа, кьуру дур берцинлъи, дур бурхалъи, магӀарулал духъ гӀашикъго руго, гурищха, гӀурал чвахулел руго, иххал рахъулел руго, равняется ноль, гурищха? Равняется ноль. Гьеб буго цо биххун улеб, цингиха цо хӀатӀул, цингиха гӀеркъил кирпич гьабурагӀан жо. Гьабунин абун къедлъун, къед гъолъ хӀехьелищ, къедлъун гъоб берцинлъизеги берцинлъилищ. Амма магӀнавиял гӀадамазул рагӀаби батӀаял рукӀула. Нуца халабе. Сутго гьабичӀого умумулги чӀван чӀегӀер барал васаз исламги какун, коммунист партия чӀахъагийилан чӀвалеб хъатил гьаракь букӀараб гӀинзулъ, нижедаго цояс абуралда релълъун умумул Сибиралда ритӀарас, цинги ниж армиялде инейин абун ругел заманиялъ цо партийный хӀалтӀи досие кьунин абун, дуца армиялде каки чӀубусизе бугебищилан. Нецавун досда гьанже лъизегӀан баччар эб анибищинха телеб, гури бугеб. Гъосие щегъо букӀараб. Жиндир умумул Сибиралдаги дурагьанирги тӀагӀизарурав чиясе жакъа дир каки чӀу дица буси бусунгутӀи гъосие кколеб жо бугеби? Дица кӀеларищ дир каки чӀуялъул жаваб? ГӀисян-фискъуялъул къокъаби камун къарну букӀун гьечӀо хӀисаб гьабуни, гьанже гӀалимзаби чарлъунин абун чара хвей бицин дир мекъаб буго, Къуръаал хилиплъун бекараб рекӀехъ, рахӀматалъ балагье хӀалкӀулев Аллагь, хӀажат гьечӀеб хабар бицун батани, тавбу дир БетӀергьан, астагъфируллагь. Гьеб буго, хӀакъикъаталда, жаниса магӀнавияб рахъ бахъулел гӀадамаз бицулеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанги лъазе кколеб. Нилъ ругеб къарнуялъул хӀакъалъулъ гӀадамал чарлъараб чурукаб гӀасру, чанги эбелалъул керен бухӀараб, квешлъиялде гъафул рагьараб гӀасру, гӀайибго гьечӀого чӀван васаллъулеб, чӀадарухъабазе нухал гӀатӀидаб, гӀадлу туснахъ гьабун жанив тӀамураб, ритӀухълъи балагьун ине бакӀ гьечӀеб, гьале доб ХӀабибас бицараб гӀасру. Гьанже хадуб буго кӀвар вугеб ункъо рагӀи, гӀалимзаби квешлъун балагьал щвараб, бутӀрузул низам хун халкъ пасалъараб, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру. Гурищха? Ислам диналдасан загьир букӀула, амма батӀинги букӀиз ккеларищ? Ккеларищ? Кколелъидал. Байрахъал гӀемерлъараб, диналъул сурат гӀемерлъараб, амма лъугьулеб жо дагьаб. Гьединги букӀине бегьуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго Ибрагьим ан-НахагӀияс абулеб букӀаралсан ккола, мин кибари табигӀин, чӀехӀиял табигӀунасан жив кколев вукӀарав. لرجل, чиясдехун, تفقه, дуца фикъи лъазабе, ثم اعتزل, цинги дуца игӀтизал гьабе. Мун дудаго чӀа гӀибадат гьабун абун. Нилъеда лъазе ккола гьаниб игӀтизалалъулъги пайда бугеблъи, тагӀлим малъиялъулъги пайда бугеблъи, ва чияс кӀванагӀан кӀиябго рахъ цӀунизе хӀаракат бахъизе кколеблъиги, кинавниги цӀаларав чи рокъов чӀунги иш тӀубалареблъи, амма бокьун халкъалде гьуркьу вахъулев чи ахӀмакъав вукӀи гуриша. АбсагӀат бокьун дун Хасавюрталде вачӀун вугони, дидаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеви? КӀиявгони лъимерги гьечӀони лъица толаро дун вуго цо лъабгун къвакаги хьихьун, авар кайсуялъул рагӀалда: «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي». Гури вугев. Толарев чи вугевила? ГьечӀевлъидал. Гьелъ нилъеда тӀад ругел тӀажукъай, нилъ цо мутӀигӀлъи цо иш буго. Амма бокьун чи гудекӀанив ана. Бокьун чи шагьар бакьулъ ана. Цинги ниж Махачкалада ругел мацуясул букӀана двухкомнатный секция, цо щибго ремонтго гьабичӀеб, цинги чӀобого кьуниги бусулар гӀадинасеб. Бичулев вукӀана асаб, дун асухъ вугеб махалъ асухъе бачӀана гудок, ас абулеб абила элитный район бугилан. Неца асда абуна, аб элитный кин вас букӀулеб а район, бих-биххар асул секциях. Абила бакьулъ гӀанкулеб букӀиялъ. Ще? Доб дуниялалъул чури чурпаялда бакьулъ гӀан бугогӀан, махӀцел бугогӀан, гьанже мода бугеб заман буго. Гьеб шагьар бакьулъ миллионал кьун секция бусулеб бу, гъоб секциялъухъ шагьаралъул рагӀаралда кӀудияб гӀалахъ бусизе кӀолеб махалъ анлъу вас вугони анлъасего къутӀ-къутӀунги кьезе, жив-живасе бокьу-бокьухъе хозяйствоги гьабиз. Просто гӀадамал Аллагьасдаса рикӀкӀалъараб махалъ рачула напсалъ гӀадамаздехун унсалде. Гурищ вугех? Унсалде. Гъоздехун ракӀ гъеялде. Гьел чанго чи вукӀула, рукъу чӀезе кӀоларо обязательно гудекӀанве. Рукъу чӀезе кӀоларо обязательно гӀадамал ругеб бакӀалде. ЧӀанда хъуризе, малаяни гьабизе, гъибат гьабизе, гьеб буго жакъа бугеб гӀадамазул унти. Чи хвараб махалъ русабалъ букӀун рукъу рачӀулел хасал гӀадамал руго, кинабниги русулъ бугебщинаб марага бицизе. Гуроха, ругелъидал. Жал-жалазул жиб-жиб русулъ бугеб унти буго, гьанже гъоб лъикӀлъиялъе рарал квер кьулел рукъилавулел рукъзалги гъибат рукъале сорун гъолги гӀемерисезулъ. Гъибат рукъале сорун. وقد احتاج المائلون إلى تفضيل العزلة, гӀузлат хирияб букӀиналде гьетӀараз бачулеб хӀужжа щибин абунани гьеб кколеб буго, وأعتزلكم وما تدعون من دون الله абун. أي أفارقكم, анбия-русулаз абулеб бугебха, живила нужедаса, цинги-ха, ватӀалъулев вугила, وآلهتكم, нужер аллагьзабасанги, لكم دينكم ولي دين абухъе, التي تعبدونها من دون الله, гьел аллагьзаби нужеца лагълъи гьабулел Аллагь гуресех. Жив нужедаса ватӀаяхъа чӀулев вугин абун. Гьединанго гъоз хӀужжа бачулеб буцинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялдалъунги, لعبد الله بن عامر الجهنيасе жиб бугеб, لما قال, жинца абидал: يا رسول الله، ما النجاة, щиб жо хвасарлъилан? قال, абуна: ليسعك بيتك, дуе дур рукъ гӀатӀилъун ккеб буго. Цинги, وأمسك عليك لسانك, дуца дурго мацӀги кквейила, وابك على خطيئتك, мун вукӀа духъа ккараб хатӀаялда тӀад мун гӀодулевлъунги. Ва гьединго аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: إن الله, хӀаллъунго ТӀадегӀанав Аллагь вугила, يحب العبد التقي, Аллагьасукьа хӀинкъулев лагъ вукьулев, النقي, вацӀцӀадав, الخفي, жив балъгояв. Гьелъ абула: كن كنزا مستورا, мун вукӀайила бахчараб хазиналъун, ولا تكن سيفا مشهورا, мун вукӀугейила бахъараб хвалченлъунин абун. Инсан вуго жив вахчизе лъугьанагӀан, Аллагьас жив халкъалда тӀивитӀизавулевлъун. Амма живго тӀивитӀизейилан лъугьаравгӀан, гъов ккула цо заманаялъул, цо цо кампиталъул тӀад бугеб хъал гӀадинасеб жо, чехъезеги чехъун кампитги ккун мусоралде рехулеб гурищха? Гьебги нилъеда лъазе ккола, Аллагьас тӀадегӀан гьавурав гурони тӀадегӀанлъуларо. Гьеб гьелъиеги Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам буго: «إذا أردت», дуе бокьидал, «أن تستعز», мун тӀадегӀанлъизе, «بعز لا يفنى», фаналъулареб тӀадегӀанлъиялдалъун, «فلا تستعزن بعز يفنى», мун вукӀугейила фаналъулеб тӀадегӀанлъиялдалъун тӀадегӀанлъулев. Хабал гъин бихьун лъугьула цояв глава вахъизе. Хабал гъин бихьун лъугьула цояв депутат вахъизе. Ункъо лъагӀелги ула, кӀиабизе вищичӀеб маха кивда вугев, ракь свераниги ватулар, ватули. Амма ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ракь сверизе кколаро, мажгиталде жанив вачӀулев каждый второй: «ЦӀар щиб дуда?» «МухӀаммадил вас ГӀумар». «ЦӀар щиб дуда?» «АхӀмадил вас ГӀумар». «ЦӀар щиб дуда?» «Сурхайил вас ГӀумар». «ЦӀар щиб дуда?» «Шамилил вас ГӀумар». Гурищха? Дов Мадинаялда вукӀарав ГӀумар асхӀаб, 14 рукъи гурдеда бан вукӀарав ГӀумар асхӀабасул цӀар, радияллагьу гӀангьуясул, тарихалъ инебги батул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас тӀадегӀан гьабун гурунани жо тӀадегӀанлъуларо, нилъеца гьарулел самодельный жалаз доб жо кӀучула. Самодельный жалаз. Гьев чи вукӀине бегьуларо искусственный шугьрат жинца тӀалаб гьабулевлъун, жив вукӀине ккола жинца тӀабигӀияб, Аллагьас кьураб гӀиззат, жинца Аллагь разилъиялдалъун босулевлъун. Кинаб нуца Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабунаан, кинаб нуца Аллагьасул диналда гӀамал гьабунаан дица батӀалъи гьечӀо, гьеб къадаралъ букӀизе бу нилъер историялде цӀар иги унгутӀиги. Имам Шамилил гъазаватазул гӀемерал руго гъазаватал лъугьарал, гӀемералха, цо гьечӀо. Именно АхӀулгохӀалъул история нахъе ще хутӀараб цӀикӀкӀун цогидас. Ще, бищунго захӀмалъиги баччараб, бищунго къварилъиги баччараб, бищунго жиндилъ ихласги загьирлъараб, бищунго жиндилъ Аллагьасе бугеб ритӀухълъиги загьирлъараб жиб букӀиналъ, имам Шамилил гъазаватазул чанго нус-нус лъугьараб букӀигун цадахъ, АхӀулгохӀ муна хӀакъикъаталда цогидаса тарихалъ нахъе цӀикӀкӀун хутӀулевлъун. ГьабичӀи? Абун. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Пятизвёздочный гостиницаялда дура АхӀулгохӀалда дов рукӀарагӀанани, муридзаби дозул цӀар нахъе хутӀизе букӀани, букӀана нилъер гӀадиналха. Гурищха? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وفي الاحتجاج, хӀужа бачиялъулъ, بهذه الأحاديث, гьал хӀадисаздалъун, نظر, назар буго, ай бахӀс буго гӀалимзабазул кӀалъай, فإنه لم يأمر جميع الصحابة بذلك. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, киналго асхӀабзабазда гьелдалъун амру гьабичӀила. АсхӀабу суффа абун, асхӀабзаби рукӀана машгиталда гӀибадаталъе чӀарал, дуниял рехун тун. Амма киналго асхӀабзаби нуж машгиталда игӀтикафалда чӀун рукӀа асхӀабу суффаллъун абуни аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абичӀо. وربما كان سلامة الشخص في العزلة, цин-цин чиясул сахлъи-саламалъи букӀизе бегьула гӀузлаталъулъ. Цо-цо чи вуго, рукъу чӀей жиндиеги диналъеги цогидазеги сахлъи-саламалъилъун вугев, цо-цо чи вуго, рукъу чӀеялдаса халкъалде вахъи, халкъалъе пайдаги бугеб, жиндирго диналъе пайдаги бугеб, гьеб хал гьабун. كما قد تكون السلامة في القعود في البيت. Сахлъи-саламалъи гьесул букӀулеб киниги рукъу гӀуду чӀеялъулъ, وأن لا يخرج إلى الجهاد, жигьадалде вахъунгутӀиялъулъ. ЧӀахӀиял вализабазул цояс хъвадулев, жив рукъу вугеб махалъ, гьаб хӀал букӀанила жинда напсалъ абулеб: «Мун гъазаваталде вахъ, мун гъазаваталде вахъ». Ва хӀин кканила жинда, квешалдалъун гурони амру гьабулареб алъ жинда жакъа лъикӀалдалъун амру гьабиялъул хӀикмат щибдай буго абун. Хал гьабидал щибила батараб, гъолъие къваран бугила, жив гъазаваталдеги вахъизавун, жив бахӀарчи абун, цинги цӀаралъе хӀалтӀизеги гьавун, гӀужбу-риялдеги ккезавун, жив хвезавизе. Гурищха? Жив хвезавизе. Гьелъ чиясда лъазе ккола, букьараб бакӀалде вахъулев вугонани, сунде гӀоло жив дуе вахъулев вугев, цӀаруе гӀолойищ, гӀарцуе гӀолойищ, яги дуе юкьулей гӀадан йикӀунищ? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, гьеб киналъулго халги гьабун хаду байбихьила инсанас хӀалтӀи гьабиз. وذلك لا يدل على أن ترك الجهاد أفضل. Гьел тӀуритӀел гьабуларила жигьад те хирияб бугин, гӀузлат лъикӀаб бугин абиялде. وأن في مخالطة الناس, гӀадамазда гьуркьу жувахъувай гьабиялъулъ, مجاهدة, ай цӀакъ бахъи буго, ومقاساة, захӀмалъи баччиги буго. Гьалъиги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб бу, бищун гӀемераб балагь баччарал чи гӀадамаздаса анбиял, русулал ругила, хадур гӀалимзаби ругила, щайила, гъозул рагӀи гӀаммаб халкъалда бичӀчӀунгутӀиялъ гъозул зарал гъоз хӀехьезе кканил. Нуца халабе Юсуф гӀалайгьиссаламас кин хӀехьечӀеб чанго сунат туснахъалда, Муса гӀалайгьиссаламас чан хӀехьезе ккечӀеб жиндир къавмги тун жив ине кке. Нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кин хӀехьезе ккечӀеб Маккату Мадинаялде гьижра гьаби ва Макка бусараб къуя жинца абиги, мун жиндие бищун букьулеб ракь букӀанила дур агьлуялъ къватӀивахъизавун гурев ананин абун, гъозда хадуб имамзаби русе, Абу ХӀанифа имам туснахъалъув хве, ал-Имаму Маликие кьураб гӀакъуба, ал-Имаму АхӀмад цӀалаца вухи, ал-Имаму ШафигӀи чӀвазехъине вукӀун хвасарлъи гьеце цугидаб кинабго, гьеб ккула доб жагьилаб къавмалда бичӀчӀунгутӀиялъ, ай гъоз абулеб жо. Гьелъ чи вукӀине ккула кӀванагӀан сабру бугевлъун, хасго гӀелму кьурав чи, жив вукӀине ккула жинца захӀмалъи баччизе хӀадуравлъунги. ГӀелму кьурав чи кӀиго батӀиялъ. Цо руго дуниялалъул зурмаги пун лезгинка бачулел ругел. Гурищха? Круг бахъанщинахъе бахӀаралда сверухъ гӀарацги чӀвалев вугев асда, цуяз 25, цуяз 40 чӀвали гархасха. Цо тайфа руго, щиб абулев вугев? Жодоца Аллагьасе букьухъе пулел ругел, гӀадамазе букьухъе пвечӀого. Гьагъозда гӀарцалги чӀваларо, нагагьлъун щванани тӀилалги кьабула, амма Аллагьасул рахъалдасан гъозие щиб букӀулеб? ТӀадегӀанлъи гьечӀогиха гъозие букӀулар. Ще, Нисириялда ругеб мацу авал къутӀун ине рукӀанищ? Доб букӀана квас бичулев авал. Халатаб тӀилги бусун, хьуп-хьупуца бухулев букӀана гъозаб квас. Щиб абизе? Ва квасуда жаниб бугеб чуруклъи батӀалъизе букӀиз. Гьеб цӀаларав чиги гӀалимчи вукӀизе те, мурид батӀалъи гьечӀо, мутагӀил батӀалъи гьечӀо, цӀикӀкӀун халкъалъ жинда кьабунагӀан, цӀикӀкӀун халкъалъ кьабунагӀан, сабру гьабизе кӀванани, хӀакъикъаталда гъов чи ккула цӀикӀкӀун жив вацӀцӀалъулевлъунги, цӀикӀкӀун халкъалъе пайда бугевлъунги. Гьелъ абураб ккула ГӀумар Мухтарица, рахӀимагьуллагь, дарабатун дуда кьабила дур мугъалда, гьеб бугила мун къуватлъиялъе сабабинан. Гурищха? Мун къуватлъиялъе сабаб цин-цин оппозицияги букӀизе ккула. Оппозиция гьечӀеб махаги чи лъугьула вялый чилъун, долдоларавлъун, тирхакӀичи гьечӀевлъун, кавералде данде лъикӀав соперник вугин рагӀидал, къасе къачӀечӀого мун вукӀула приёмалде ругьун гьавулев, щивго гьечӀого мунго вугин дувайилан рагӀанани, мун грилал кколевги вукӀинарищха гури вугев? Весабазул хал гьабичӀого. Гьебги кӀочезе рекъолар. Конкуренцияги букӀизе ккула, гьединго соперникги вукӀизе ккула хӀалтӀи лъугьине кканани. فليتنافس المتنافسون, къец бан, цинги Аллагь разилъи къварагӀарав чияс заслуженный Аллагь разилъиги бусизе ккула. Заслуженный. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, асхӀабзабаз гьедин бусарабги буго. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم абуна: الذي يخالط الناس, гьев чи жинца гӀадамаздехун жувахъвай гьабулев, ويصبر على أذاهم, гьезул заралалда сабруги гьабулев, خير, лъикӀав, من الذي لا يخالط الناس, гӀадамаздехун жувахъвай гьабуларесдасаги. Гурищха? Цинги, ولا يصبر على أذاهم, гьезул заралалда сабру гьабуларесдасаги, сабру гьабулев, зарал барччулев гьев лъикӀав вугил. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе ккун нилъ ругеб бакӀалдаса. Амма жакъа къуялъ цӀудурлъи букӀиз ккола. Гьаб заман буго бужилъи гьабизе чи тӀараб заман, бужилъи гьабизе. Домахалъго Инхос ГӀали-хӀажи вукӀараб заман щиб бугеб, имам Шамилил заман. Гъосул цинги рагӀаби ккола, рахӀимагьуллагьасул, замана чарлъидал, чи фасалъидал, чара хварав мискин халваталъув чӀа, чуруклъи цӀикӀкӀидал, бацӀцӀалъи хведал, мацӀги ракӀги цӀунун вехьлъуда вукӀа, ахӀмакъал къавмалда ургъел бикьани, унтила дур бетӀер, бухӀила хӀухьел, дурго бетӀер цӀунун мунго вугони, тӀаде щвараб балагь бичасул къадар. Гурищха бугеб? Амма бужилъи гьабизе цӀа захӀматаб заман буго, хияналъи гӀемераб заман буго, гьелъ кӀванагӀан чи вукӀизе ккола доб халкъалда гьоркьоб грипп тӀибитӀидал маскаги хун хьвадулев киниги, гӀадамазул заралалдаса цӀуниялъул маскаги хун жив хьвадулевлъун, гьебги кӀучезе рекъолар. Ал-Имаму Гъазалияс гьанже цинги нилъее бицулеб буго щиб жо? Цинги фаваидул гӀузла ва гъаваилугьа, гьелъул пайдабазулги ал-фаслу ас-саниялда, гьелъул пайдабиги ва гьелъул заралалги. ГӀузлаталдасан ругел пайдабиги руго, цинги гьелдасан ругел заралалги руго. Я кинавниги гӀалимчи халваталъе вана, щиб абилеб? Цинги гъоза къуллъун чӀела гури, дин хвела гурищха? Рес гьечӀо букьаниги букьичӀониги халкъалдеги рахъун, халкъалда жо малъичӀого, Аллагьасул дин цӀунизе ккеларищ гьеб цо? Нилъеца цебеянго нужее дарсазда бицунана, Багьжату Санияталъул лъабабилеб страница, басрияб нусхаялда хъвалелдасан ккола, жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазул жодор мацӀ бугила. Гьелъ гъоб къарнуялъул векалъул гӀалимзабаз баян гьаризе кколила цебесеб къарнабазул гӀалимзабазул калам жал ругеб къарнуялъул гӀадамазе. Гьеб кканила сабаб жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз тӀухьдузе комментарияби кье. Мингьажалъе гьарурал шурухӀал руго жиб-жиб къарнуялъул гӀалимзабаз. Цо шархӀ гьезе букӀичӀи Ибну ХӀажар. Цо шархӀ гьезе букӀичӀи МахӀали. Цо шархӀ гьезе букӀичӀи ХатӀиб Ширбини. Цо шархӀ гьезе букӀичӀи Нигьаятул МухӀтаж. Жиб-жиб къарнуялъе, жиб-жиб къарнуялъул гӀалимзабаз, жиб-жиб къарнуялъул жал ругел гӀадамазда бичӀчӀуледухъан баян кье. Жакъа къуялъги габуни бахун гьабизе хӀалтӀи буго, нилъеца гьабунани, хасго интернет баккараб махалъ цӀакъго цӀакъ буго. Эбила сунцерахъа ИчичӀали букӀараб данделъиялдаса ниж рукъуре щведал, ИчичӀалиго рукӀичӀел интернеталдасан азарго чи вугоан балагьун, азарго чих. Интернет бахъизегӀан гьеб букӀани цересел гӀалимзабазе гьеб щун букӀичӀо. Жакъа гъуба пуланавги, пуланавги, пуланавги бакӀалда ругел лъикӀа-лъикӀал хӀаду-хӀадурал материалалги лъечӀунани, цӀаларал мутагӀилзабаз, имамзабаз страницабиги гӀуцӀун, гъоб гьабизеги гьабичӀунани, гӀаммаб жагьилаб халкъ рес гьечӀо я дагӀба-рагӀиялде буссичӀого, я къацандиялде руссичӀого, яги цо цинги медиаклаб гьабухъе, щиб жо бугебха, ихтилат-кепалде руссичӀого, яги гъура жанир ругеб махӀ цараб хванщинаб жоялде руссичӀого. Гъозда тукан батулеб гьечӀелъидал, разновидный товар жанибги букӀиз ккеларищ? Цояс гӀакъидаялъул лъуна дарсал жанир, цояс тасаввуфалъул лъуна дарсал жанир комментарияби гьарун, цояс фикъиял ахӀкамазул лъуна жакъа нилъ ругеб бакӀалда чан батӀа-батӀиял хӀукмаби гьечӀел, гӀарабазул дура гьечӀел нилъеда хаслъарал. Цояс доб цояб рахъалдасан лъуна цоги батӀаяб, гурищха, тафсиралъул, цояс лъуна хӀадисалда хурхараб гьеце цогидаб, кин хӀадис бичӀчӀизе ккелеб, букьу-букьухъе гъоб «нахӀну рижал ва гьум рижал» абун нилъер гӀисин лъимал лъугьинчӀого рукӀине, лъикӀал чагӀаз хъвавухъе Бичасул каламги тӀал, хӀадисги атфала цӀалулеб буквардай бугойилан гӀисин лъималаз. Гьеб мехалъ нилъ букӀула уммат жагьлуялдасан, хӀарччудасан, болоталдасан къватӀиве дов чи вахъулев гӀадин хӀалалъ къватӀир рахъизе кӀолеб. Гурищха? Гьедин гьечӀебгӀан заманиялъ нилъ рукӀине руго, макъмалги рачун, цинги нилъедаго лъачӀого бягь гьабун болотаялъе тӀерхьун улев чиясул мисалалда, шукърубе щун гурони досда лъазеги гьечӀев жив кивейин вугеван. Гьедин вукӀиз бевли? Бевларелъидал гьелъ хӀалтӀи габуни бахун гьабизе къварагӀарав чияс. ХӀалтӀи букьана аму. ХӀалтӀи букьарав чиясе букьаралъул хӀалтӀиги батула, букьичӀесе чанго батӀа-батӀияб гӀузруги батула долдаса лъутизе. Аллагьас нилъ хӀалтӀудаса хӀинкъулеллъун гьаругеги, гьев чи цӀуяв чи вуго. Ал-фаидатул ула, игӀлам, дуда лъайила, анна фаваидал гӀузлат, гӀузлаталъул файдаби, танхӀасиру фи ситти фаваид, анлъу файдаялъул жив къукълъул. Анлъухъ. ГӀемерал рукӀинарищ гъол ал-Имаму Гъазалияс гьеб анлъу жолде ракӀарун, гурищ анлъу жол. Ал-фаидатул ула, тӀуцебесеб, ал-фарагъу лил гӀибадати вал фикр. ГӀибадаталъеги фикруялъеги гъов регӀи. Аварагас щибилан абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀалтӀизеги хӀалтӀун, жив машгиталдеги вачӀун, Билалгун цадахъ, радияллагьу гӀангьугун цадахъ как байдал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца абула: «АрихӀна биссалати, я Билал», нилъеца какидалъул рахӀат бусанил. Ай, Аллагьасдехун мунажа гьабизе щун гурищха? Цинги Аллагьасдехун вуссизе щун. Вал истинасу биллагьи тагӀала, Аллагьасдехун истинас гьабиги бугила. Истинас, ракӀ гьаби. Ва бимунажатигьи, Аллагьасдехун мунажат гьабиялдалъунги, ай кӀалъаялдалъунги магӀнавияб куцалъ. Ва мутӀалагӀатил малакуталде ваккиялдалъунги. Малакут кин бугеб? Жинца пикру гьабун Аллагьас бижараб дуниял гӀаламалъул. Гурищ? Ва залика иннама яти бил гӀузлати ва муфаракъатил халкъ. Гьеб бачӀулебго гӀузлаталдалъун, гӀадамаса ватӀалъиялдалъунила. БачӀулебго гӀузлат гьеб ккол. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авалалда жив авараглъун вахъизегӀан жив улев вукӀарав ккола гъару ХӀиралде. Щив абизулев вукӀарав? ГӀадамазул ахӀи-хӀуралдасаги, гӀадамазул кӀалъаялдасаги гӀицӀлъун жив вукӀизе жиндир Халикъ БетӀергьангун жинца мунажа гьабулевлъун. Гурищха? Цинги вачӀарав вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, Аллагьасул рахъалдасан Жабраил малаик. Ва лигьаза къала багӀдул хӀукамаз абуна: «Ла ятамаккану ахӀаду минал халва», цониги чиясе халват жиб лъугьуларо, бегьуларо, рес гьечӀеб буго, илла бил унси би китабиллагьи тагӀала, Аллагьасул тӀехьалдехун жиндир унс, ракӀ гьеб букӀун гурого, яги Аллагь рехсеялдалъун. Вал мутамассикуна би китабиллагьи тагӀала, Аллагьасул тӀехь ккурал гӀадамал, гьелда нахърилълъун, тӀехь карандекъан гуроха, тӀехь карандекъан камиллъулев вукӀарани кӀуди-кӀудияб Къуръан нилъеца карандекъалан. Гурищ? Гьеб ккола بكتاب الله تعالى. هم الذين استراحوا من الدنيا بذكر الله. Гьел ругила дуниялалдасан жодоца рахӀат бусарал Аллагь рехсеялдалъун. Аллагь рехсеялдалъун жодое цӀикӀкӀараб лаззат бугеб дуниялалдасаги. Жакъа мисалалъе вусан, Аллагьги рехсун цо чи улев вуго базаралде, цӀикӀкӀар гӀарац щванани, гъос абула, жакъа гӀадин данде билълъараб къу гьечӀин абун. Ще, доб радал Аллагь рехсезе Аллагьас гъосие гьунар кьелъ данде билълъун гьечӀищха? Гъоб гъосда бихьуларо, базаралдасан гӀарац щвараб къу букӀула гъосие данде билълъараб къу, гурищха? Данде билълъараб къу буго радал рогьалил какде вахъизегӀан тагьажудалъеги вахъараб къу, витрабиги рараб къу, дагьаб бугониги, хадуб цинги рогьалил какде жамагӀаталдеги вачӀараб къу, хадуб бакъ баккизегӀан кӀизеги кӀижичӀого Аллагь рехсараб къу, гьеб къу гьечӀищ данде билълъараб къу? Нилъер гъоб кинабго минус буго. Нилъее данде билълъараб къу буго, базаралде гали бегьарабго, кӀиго-лъабго клиентги щун гӀемер жо щвараб къу, гурищха? Нилъер балагьи, вижгьатун-назар, батӀияб рахъалдасан бугелъидал, гьеб мангьаж нилъеца, мафагьимал нилъеца хисизе ккола. Масала, ридала сурду гьитӀинаб махалъ, как гӀуждаса борчӀун кканани кьижун, сефалъуб бугищин гӀарац кьеланха, БетӀергьан Аллагь, гьаб как борчӀизегӀанилан чиясда кколеб гьечӀунани.